Czemu się chichrają? Jak ci to mum bez wieków czasło szaroku, znaczy się wiele połednia, pędaluja do breka na laga piwa, co by też przyni posprawiać ze kamratoma. Wczoraj spiknąłeś się ze jednym ze moich młodszych kamratów, ze Jory Mocznapcyli. Bo uczył jakiś gankorny, zachmulony, no, blank nie rity. Obsztalował po zajdlu bieru i czekał, że on się ozwie. Po kilku szlukach piwa napoczną. Wiesz, Eugen, mam utropa, ogromnucno turbacją. A cóż to się stanęło, pytam się go opaternie. A no wiesz, to było tak. Pora dni temu nazad jedna moja kamratka ze roboty pochwaliła się, co jej absztyfikant ze którym się tam swadźbi na boku, do łuny goldowy anhänger na kecie, taki szykownisty halsband. No a co to mo do kupy zecia, spytałeś się w Razicku. No toż słuchaj, ona się z kamratów spytała, co ma odpowiedzieć swojemu opeczkowi, bo ten absztyfikant to ino był dloni na przydowej. Kiedy ten spytał się, skany ona wzięła ten wiczorek. No i spytałeś się jeszcze bardzo interesantny. Napoczli kamraty ciepać roztomajte do rady, co jedna to baży i ptowato. No, jak zawsze przy takiej przyleżytości. Ja, i w tym czas joch się ozwał. A nie mogę z dziołcha na ten przykład powiedzieć, i żeś go kajsik wele chałupy znodła? No aleś to wypokopił, powiedziałeś z zaraniem. Ojgiem, przedsam to się ludziom przytrafią, prawda? A no, mogę się przytrafić, mogę, no ale ja bych w to blank nie uwierzył, Jork. Ale joch powiedział kamratom, i że łońskiego roka moja staro znodła armband, taką goldową bransoletka na plantach wele naszego knapszaftu. I blank ci nie miarkuje, po jakiemu cołkę nasze biuro do teroski się jeszcze chichro. Eugen z Pnioków.